Kedamtang 2020 pen 2021 aningkan pen Parokhowa pen Dimapur adak Karbi Anglong National Highway Department atum krongphli atovar kaselam ponji aphan sai dengponlo. Laso angbong asai keklem cheng lapen ke-ot cheng lake Parokhowa pen Longnit adak henlo. Bonsitame asai keklem abang amo kevangve lit thupik anpin. Asai keklem tangpondedet lapu tovar ta nanghingnodundedet asonsi thekponlong. Krongphli atovar kalisi chipru kecho areng asonsi pachethar plung anpin. Labangso tovar kepatangji aphan chithro jon 18 ansi NH Authority ahin pen apor kipi do. Lapen akam klemtangdet pusitame ningkan pho anke contractor mate company atum chesalok mate repairing asai dengpon nangji. Sitame pini arni Parokhowa pen Bokolia adak malom atovar ke puthot kesalok mate repairing asai keklempon asai theklongle. Assam angkangpi along krongphli atovar kaselam amo kevangve nei pulote Karbi Anglong along krongphli atovar henlo. Lasi prapjin pen bangso aphuthak sai dengpon nangji pusi USUKA asong pen Karbi Anglong District Commissioner Nirola Phangchopi aphan pinpur alo pajirpon. Lasonsi DC aphan pinpur alo pajirdet pen Diphu NH Department Office along sitame GM aphan pinpur alo paleponthu. Lapen kevangjilang arni Dispur Chief Secretary along an sitame lo paleponji pusi USUKA asong japo Jintu Hazarika lapen Bibison Teron atum pen ningjepon. আমি তেতিয়া বিভিন্ন সময়ত অথৰিটিক আমি মেমৰেণ্ডাম প্ৰস্তুত কৰি আমি বিভিন্ন সময়ত দাবী স্মাৰকপত্ৰ প্ৰদান কৰি আহিছিলোঁ। কিন্তু এতিয়া 2024ত আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ যে যোনটো পথ যোনটো বনাইছিলে, অলৰেডি এতিয়া ভাঙি ছিঙি একদম মানে ডাঙৰ ডাঙৰ গাঁত হোৱা আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ। সেইকাৰণে আজি আমি এইটোৰ ওপৰত পুনৰ আমি আজি DC উপায়ুক্ত বাইদেউক আজি এখন দাবী, এখন স্মাৰকপত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ আৰু আমি কাৰ্বি আংলঙৰ যোনটো national highway authority GM ডাঙৰীয়াকো এখন দাবী, এখন স্মাৰকপত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ। আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে অতি সোনকালে যোনবিলাক পথ যোনটো ভাঙি ছিঙি যোনটো ত্ৰিপাল ডাঙৰ ডাঙৰ গাঁত হৈ গৈছে, অতি সোনকালে এইটো পথ মানে মেৰামতি কৰিব লাগে আৰু তেওঁলোকে যোনটো 5 বছৰ তেওঁলোকে যোনটো মেইনটেনেঞ্চ কৰিব লাগে, কিন্তু আজি আমি লক্ষ্য পাইছোঁ যে এই কোম্পানীকেইটা কোনো মেইনটেনেঞ্চ কৰা নাই, কোনো হেৰি কৰা নাই। সেইকাৰণে আমি ভাবিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ, আমি সন্দেহ কৰিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ যে ইয়াৰ ওপৰত কিবা গোপন বুজাবুজি অথৰিটিসকলৰ লগত হৈ আছে নেকি, যে এটা নেশ্যনেল হাইৱে তেনেকুৱা ধৰণত এটা হোৱাৰ আমি কোনো অসমৰ কোনো ঠাইত আমি কোনো দেখা নাই। Havar kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.